Aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün programmasını seyretesiñiz, studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Bu bölügimizde Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual, eñ kerekli haberlerni muzakere etecekmiz. Ve biz ile şimdi canlı bağdan Qırımtatar Milliy Meclis azası Gayana hanım Yüksel bağlandı. Onı selâmlayıq. Selâm aleyküm, Gayana hanım! Aleyküm selâm. Mına, keliñiz, böyle haberden bizim subetimizni siznen başlayıq. Malüm olğanı kibi, bugün Prezident ofisi reisi Andrey Yermak Berlinge özüniñ siyasiy mesleatçılarınen beraber, yani Normand dörtlüginde olğan liderlerniñ siyasiy mesleatçılarınen beraber böyle iş körüşüvine, ziyaretine bardı. Bu aqta ve bardı ki, anda şimdi anda bulunalar ve böyle körüşüv olacaq. Bu aqta Prezident ofisiniñ hızmetlerinde bildireler. Ki, biz bilemiz ki, Normand formatı ne aqta, ne olacaq. Normand formatında zaten Ukrainanıñ şarqında yüz bergen cenk muzakere etile. Faqat kene de sizden de laf etmege ister edim bu meseleni. Siziñ tüşünceñizge köre, nenen yekünlenecek, bir de bir neticelerni köre bilecekmiymiz? Bu vaqia, bu körüşüv aslında pek böyle diqqat çeken bir meseledir, çünki bilesiñiz, anda bu tröhstoronniya kontaktnaya gruppa uzun zaman devamında çalışa, Ukrainanıñ Donbass bölgesiniñ problemini çezmege, yekünlemege tırışa, faqat bu körüşüvde pek müim bir noqta bar. Bu körüşüv, Berlindeki körüşüv bugün ve yarınki olan körüşüv, o azırlıq körüşüvi. 6 iyüle qadar Rusiye tarafı Ukrainadan Donbass bölgesiniñ meselesiniñ çezilmesini bekliyor. Rusiyeniñ tarafınıñ beklentisi, Donbassnıñ özel statusı ve statusınıñ Ukraina Anayasasınıñ giderilmesidir. Bu pek böyle tehlikeli vaziyet, çünki ruslarnıñ istekleri belli. Onlar Donbass bölgesini ayrı bir status bermege isteyler, Ukraina Anayasasına kirsetmege isteyler ve andaki bütün kontrol altında olğan insanlarnı, yani ükümetni artıq aytayıq, ya da anda başında olğan insanlarnı tamamen Ukrainağa bermege isteyler. Bu bir. İkinci mesele, yani baqıñız, şimdi Rusiye basqısından dolayı Donbass bölgesine ve Lugansk bölgesine ayrı bir status berilecek da, Qırım meselesi bu zamana qadar bu zamana qadar çezilmeycek. Bu pek havflı vaziyet. Onıñ içün men bilesem, bu körüşüvge diqqat ayırmamız lazım ve Ukraina nasıl tekliflernen çıqacaq ve nasıl pozitsiyasını köstertecek bu körüşüvde epimiz içün müimdir. Mına siziñ tüşünceñizge köre, Qırım meselesi muzakere etilecekmi? Çünki keçken sefer bu Normand körüşüvinde olğan muzakerelerde, ne yazıq ki, Qırım meselesi seslendirilmedi. Sadece soñra ötkerilgen press-konferentsiyada prezident Vladimir Zelenskiy bir qaç kere işte Qırım sözüni telâffuz etti. Bu sefer, siziñce, Qırım meselesi köterilecekmi, muzakere etilecekmi? Menim bilgenime köre, Qırım meselesi anda gündemde turmay ve cedvel, suallerin arasına cedvelge kirsetilmedi. Yani anda tek Donbass meselesi baqıla ve malüm olğanı kibi, Rusiye basqıya devam ete. Onıñ içün aytam da, buna pek diqqatli ve böyle yavaş bir şekilde yaqlaşmamız lazım, çünki Ukraina özel statusnı berse o bölgelerge, ve Qırım meselesini çezilmese, bu yaramı bir şey olacaq. Demek ki, Ukraina tek basqınenmi kerekli qararlarnı kirsetmek mümkün? Demek ki, tek Rusiye basqı yapsa, silâhnı köstertse, andaki insanlarnı Ukrainağa qarşı doldursa, böyle bir şekildemi meseleler Ukrainada çezilecek? Amma bilgenime köre, Qırım meselesi içinde yoq ve bu gruppa, tröhstoronniya kontaktnaya gruppa, kene de Donbass meselesine baqa. Mına daa şunı soramağa isteyim, eger mına baqacaq olsaq soñki haberlerge, bu Qırım etrafında yüz bergen soñki haberlerge, mına siziñ tüşünceñizge köre, Qırım meselesi soñki vaqıtları böyle daa aktual olmaymı? Çünki tünevin, misal olaraq, Aleksey Reznikov Anton Korineviçnen beraber bu Aktualnıye orientirı državnoy politiki u zvâzku z tımçasovıy okupatsiyey Avtonomnoy Respubliki Krım ta mista Sevastopolâ degen böyle bir programmanı taqdim ettiler. Demek, siz biledirsiñiz, bu programmada er şey ve özcesine özüniñ adları, yani Qırım işğali, qırımtatarlar kim, siyasiy mabusler kim, arbiy mabusler kim, olar nenen ayırıla, qırımtatar halqınıñ tamır halq olğanı, Sadece böyle azğınlıq olmağanı ne, ne içün, yani farqlılıqlar ve böyle terminologiya ile bağlı bir programma tizildi, oquğandırsıñız, bilgendirsiñiz. Siziñ tüşünceñizge köre, bundan ne fayda, nasıl bu areket ve bizim Qırımnıñ işğalden qurtulmasına nasıl tesir ete bile? Men, ebet, doğru aytasıñız, men, afsus ki, o basın toplantısına, press-konferentsiyağa qatılmağa çarem olmadı, faqat bu dokumentni oqudım. Oqudım ve aqiqaten pek kerekli ve diqqat çekken maddeler bar. Anda Tış işleri nazirliginiñ pozitsiyası bar, terminologiya meselesi bar, nasıl bir şekilde Qırım aqqında laf etmemiz kerek, Qırımda yaşayan insanlar nasıl vaziyette, nasıl bir yaqlaşım olması kerek, episi bar bu programmanıñ içinde. Şimdi bu press-konferentsiyağa kelgende, bilgenime köre, anda press-konferentsiyanıñ esas sebebi devlet strukturalarınıñ koordinatsiyası edi. Yani, demek ki, devlet strukturalar Qırım meselesine baqan, er angi bir meselesine baqan Ukrainada Qırım aqqında ve işğal altında olğan topraqlar aqqında aynı areket etecek. Ve bu press-konferentsiyası ve onıñ kibi press-konferentsiyalar pek müim ve lazımdır. Zaten evel de bilesiñiz, bu tür teşebbüsler bar edi. Belki böyle bir şekilde degil, amma pidruçnik şeklinde, kitap şeklinde ya da bir prezentatsiya şeklinde Qırım meselesini açıqlamağa tırışa ediler. 2015, 16 senesinde bunlar bastırıla edi. Amma umumiy olaraq zaten yapılması kereken bir şey. Bu tür press-konferentsiyalar ve ya açıqlamalar zaman-zaman yapılacaq. Çünki topraqlar işğal altında ve bir şekilde devlet strukturalar öz aralarında aynı şekilde areket etecekler. Bu normal bir şey. Men bunı apayrı ya da pek büyük bir zafer olaraq körmeyim. Zaten çalışması gereken bir mevzudır ve bunıñ etrafında devlet strukturalar, başında olğan insanlar bunı yapacaq. Ayrıca Qırım meselesine baqacaq olsaq, soñ vaqıtlarda aqiqaten bir areketlenme köremiz. Çünki Tış işleri nazirligi tarafından Bazı devlet strukturaları tarafından Qırım aqqında açıqlamalar bar. Sanki dersiñ, Qırım meselesi kene de böyle ortaya qoyula, kene de laf etile. Faqat, er zaman aytqanım kibi, Qırım meselesinde bazı siyasiy markerler bar ve noqtalar bar. Onlar çezilmeyene qadar bu mesele tamamen Ukrainada çezildi da ve Ukraina elinden kelgenini yaptı ve Er şey, özüñ potentsialda olğan şeyni, er şey yaptı, aytmaq mümkün degil. Mına, eger bu programmanı köz ögüne alacaq olsaq, Qırımtatar Milliy Meclisi davet etilgen edimi, celp etilgen edimi bu aslında programmanıñ tizilüvinde? Çünki bu Qırım ile bağlı ve biz añlaymız, Qırım ile bağlı olıp keçken, qabul etilgen bir çoq meselelerde temsiliy organnıñ celp etilmesi zarurdır. Şu sebepten sorayım, celp etildimi, yoqmı? Şimdi bilesiñiz, Gülsum hanım, soñ vaqıtlarda, soñ vaqıtlarda derken, aslında soñ aylarda koronavirustan dolayı, koronavirustan evel, amma koronavirustan dolayı bu daa çoq net ortağa çıqtı, Meclis böyle distantsionno individualnaya formağa keçti. Nasıl bir şekilde? Elektron vasıtalarda gruppalarımız bar, bir mesele olsa, zakonoproyekt, er angi bir laf etilecek mesele, postanova ya da başqa şeyler, o ortağa qoyula ve kerekli insanlar ya da özünden sorumluq, mesüliyetlik tuyğan insanlar buna sesleneler, öz fikirlerini bereler. Şahsen men böyle formağa qarşıyım. Men böyle formanı, çalışma formanı mecliste pek havflı körem. Menimcesine, er bir strukturada kibi, yani meclisniñ toplanması ve birlikte qarar verilmesi kerek. Yahşı, koronavirus bar edi de, bir araya kelemey edik, amma şimdi böyle imkânlar bar. Faqat soñ vaqıtlarda böyle bir forma oluştı ve istegen insan seslene. Bu mesele, bu programma şahsen menim tarafımdan laf etilmedi ve biz. Bunı muzakere etmege imkân etmedik. Kene de aytqanım kibi, ben bunı yazdım, men bunen razı degilim. Bana dendi, yani bizde istegen insan doluçayetsa, yani qatıla bile ve böyle bir şekilde biz çeşitli meselelerge baqamız. Yani doğru añlayımmı sizni, bu programmanıñ tizilüvinde Meclis celp etilmedi? Meclis derken, Meclis azaları bar, Meclis reisi bar. Şahsen men bu programmanıñ tizilüvine qatılmadım. Sekizinci iyül künü siziñ bilgeniñizge köre Ukraina Yuqarı Şurasınıñ komitetinde Qırım deokkupatsiyası ve reintegratsiyası sualleri boyunca toplaşuv olacaq olacaq. Anda celp etildiñizmi, davet etildiñizmi, qırımtatarlar bu toplaşuvda iştirak etecekmi? E, qırımtatarlar iştirak etecek, ilân bar edi. İstegen insan seslendi, yazıldı, öz tekliflerinen çıqacaq. Bu mesele aqiqaten ilân etildi. Siz yazıldıñızmı? Yazıldıq. Biz yazıldı, men yazıldım, başqa da insanlar yazıldılar, bilgenime köre. Bu aqiqaten ilân şeklinde keçti. Nasıl tekliflerni seslendireceksiñiz ya da şimdilik bu sır? Anda, ya, elbette, esas tekliflerimiz Anayasa deñişmesi ve eki qanunların gidirilmesidir. Bunlar episi, nasıl sizge aytayım, böyle genel amaç, genel ğaye, genel bizim vazifemiz. Ondan soñra bu nasıl yapılabilir ve ya nasıl bir şekilde kerçekleşebilir, oña baqmağa tırışacaq. Ve daa soñki bir qaç sualim bar. Bu, siz bilesiz, on sekizinci mayıs künü prezident Vladimir Zelenskiy qırımtatarlarnıñ problematik sualleri boyunca iş gruppasını tizmege, işte, teşebbüste bulunğan edi. Endi eki buçuq ay aman-aman keçti. Bir de bir progress bar bu meselede, eki afta degen ediler, faqat, ne yazıq ki, şimdilik soñ bir haberlerimiz yoqtır. Belki de, siziñ haberleriñiz bardır, belki de endi böyle areketler yapılmağa başladı, iş gruppası tizildi, bilmeyim, celp etildi bizim vatandaşlar. Aslında bu iş gruppasınıñ tizilmesi biraz böyle meraqlı körüne, çünki iş gruppasınıñ tizilmesine çoq da böyle bir ihtiyac yoq ayta bilirik. Faqat o zaman aytıldı, bu zamana qadar, yani emen-emen doğru aytasıñız, eki ay keçti, bir areket yoq ve ondan da başqa, anda başqa da seslengen meseleler bar edi, meselâ, musulman bayramların resmiy qabul etilmesi ve diger meseleler, amma şimdilik ortada ve ilân olaraq bir şey yoqtır. Çoq sağ oluñız, Gayana hanım. Gayana Yüksel, Qırımtatar Milliy Meclis azası, studiyamıznıñ musafiri, biz ile canlı bağda studiyamıznen bağlandı. Büyükten-büyük teşekkürler, sağ oluñız. Biz ile şimdi ise canlı bağda işğal etilgen Qırımdan jurnalist Şevket ağa Mametov. Şevket ağa, selâm aleyküm. Selâm aleyküm, selâm aleyküm. Merabañız, nasılsıñız? Çoq yahşı, sağ oluñız. Şevket ağa, mına biz şimdi Qırımtatar Milliy Meclis azası Gayana hanım Yükselnen laf etken edik. Şimdi siz de eşitkendirsiñiz ve şimdi biz bizim yayınımızğa da İlmi ağa Umerovnı bağlamağa tırışacaqmız. Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ muavini. O bağlanmağance keliñiz siznen de biraz laf eteyik. Nasıl Qırımdan şimdi keyfler, mında yapılğan areketlerge nisbeten Ukrainan ükümetiniñ qırımtatarlarğa, qırımtatar halqımıznıñ meselelerine yapqan ya da yapmağan areketlerine nisbeten keyfler neden ibaret Qırımda? Men ayrıca siziñ studiyada musafir olğan Gayana hanımnı alğışlamağa isteyim, selâmlamaqnen beraber çoqtan-çoq minnetdarlıqlar ve teşekkürler oğa. Er alda bu Milliy Meclisimizniñ faaliyeti er alda Kiyevde daa ziyade duyulmaq ve buna büyükten-büyük ihtiyac olğanını sizler añlamaq kereksiñiz. İşte, olar da öz ara bundayın şu karantinnen bağlı bazı bir forma, yani şartlarnı deñiştirgenleri ve bundan elektron vastasınen laqırdı etip, elektron vastasınen qarar alğanlarına men qatiyen qarşım. Olar bazı bir şeylerni munaqaşa eteler, bazı şeylerni muzakere eteler, lâkin esas meselelerniñ çezilüvde olar bir-birleriniñ yüzlerini körmek ve közlerine baqmağa kerekler. Çünki mında, Qırımda, sizler epiñiz bilesiz, bu. Eki kün evelsi seçimler olıp keçti. İşte, sizler ne qadar Qırımdan tış olıp, özara bunday davalarnı yapsañız, siz o qadar da daa ziyade Qırımdan uzaqlaşasız. İşte, çoq yazıq ki, siziñ areketleriñiz ve yapqan işleriñiz bizlerge aks-seda olaraq semereli duyulmay. Sizler niçündir özleriñizniñ içeriñizde, özleriñizniñ arasında özara böyle munaqaşalar içinde yaşaysıñız. Bu, şimdi Milliy Mecliste olğan munaqaşalar aqqında aytasızmı ya da Ukraina ükümeti içerisinde olğanlarğa? Men akimiyetnen alıp berecegim yoq, lâkin akimiyetni özüñiz bilesiz, ne derecede, nasıl perişan olğanını. Lâkin mesele bizlerde. Biz özümizniñ aqqımıznı, öz uquqlarımıznı eñ yüksek seviyede talap etmegence, bizlerge nisbeten akimiyet de, devlet de dialog qurıp olamaycaq. Mına eki aydan ziyade vaqıt keçti, Gülsüm hanım. Zelenskıy belli bir formalarnı arağan edi ya da bir şeyler yapmaq içün belli bir şeyler teklif etken edi. Çoq yazıq ki, olarnıñ içerisinde episi boş laf olıp qaldı. Şevket ağa, İlmi ağa, İlmi ağa biznen bağlandı, köresiñiz şimdi onı, Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ. Meraba, İlmi ağa. Ve sizlerge Qırım selâmlarını yollayım, asretlik olsa da Qırım selâmları. Sağ ol, Şevket bey. İlmi ağa, mına şimdi biz Şevket ağanen laf etemiz, yapılğan işte veya yapılmağan areketler ile bağlı. Mına Şevket ağanıñ aytqanına köre, mında bizim aramızda, Qırımtatar Milliy Meclis arasında yüz bergen munaqaşalar, ne yazıq ki, işğal etilgen Qırımda qırımtatar halqımıznıñ, semerdeşlerimizniñ degil keyfini bozmaq, sadece semereli bile körünmey. Ne dersiñiz buna? Ne demege mümkün buña? Yazıqlar olsun, amma biz yalan aytmağa da alışmadıq, ögrenmedik. Nasıl vaziyet bar, öyle de haberlerden tarqatamız işte. Ya kendimiz mına hatalar aqqında tarif eteyik, laf eteyik. Siziñ tüşünceñizge köre, nasıl bir hatalarımıznı biz şimdi böyle tüşünip, olar üzerinde çalışmaq kerekmiz ki, kelecekte, bilmeyim, bir qaç müddetten soñra, işte bu hatalarnı tüzeltip, olarnıñ üzerinde çalışıp, soñra diger areketlerge, doğru areketlerge keçeyik? Şevket ağa, nasıl tüşünesiz, Qırımda nasıl körüne, nasıl bir. Gülsüm hanım, men şimdi Hata ve nuqsanlıqlar aqqında aytmaq istemeyim, çünki bizler çoq farqlı şaraitlerde yaşaymız ve arqadaşlarımız çalışalar. Lâkin men aytmağa istegen şeylerim, İlmi bey, mına meselâ, şimdi İlmi bey studiyada. İlmi bey Qırım ükümeti olğanda bizim vatandaşlarımıznıñ arasında eñ yüksek devlet vazifesinde çalışqan bir insan edi. Em parlamentte çalıştı, em devlet icra komitetinde çalıştı. İşte, onıñ büyükten-büyük tecribesi bar. Ne içün İlmiy kibi insanlardan bugün de bugün Ukraina akimiyeti faydalanmay? Eger olar Qırım meselesini ögrenmeye isteseler, Qırım meselesini bilmeye isteseler, işte, olarnıñ yanında böyle adam bar, azır kadro bar. Meseleni tübü-tamırınen añlağan, bilgen ve devlet tarafında bu şeylerni idarecilik yapqan insan bar. Niçün bu insandan faydalanmaylar? Bu bir sual. Ekinci sual aytmağa isteyim, bu da endi İlmiyniñ özüne bağlı. İlmi bey, bizim de bugün çoqtan-çoq vatandaşlarımız işte çeşit aliy oquv yurtlarında olsun, Lvov, Odessa, Harkiv, bir çoq yerlerde oquylar, tasil alalar. Men teklif etem, bu yaşlarnen beraber oquğan yaşlar, birinci kurstan başlap beşinci kursqacik, soñ magistraturanı bitireler, episine anav magistratura hayırlı olsun dep yazalar, diplomalarını taqdim eteler, hayırlaylar. Lâkin bu insanlarnı toplap qırımtatar gençler forumını yapmaq içün kim keder ete? İç olmadım bizim yaşlar bir-birlerini tanırlar, bilirler, bir-birlerinen dostluq, muabbetlik qurarlar. İşte, beraber daa belki bir çoq faaliyetlerniñ sebepçisi olurlar yapmaq içün. Olar episi Qırımdan uzaq olsalar da, lâkin olar episi Qırım balaları, Qırım evlâtları. Olar Qırım içün yaşaylar, Qırım içün oquylar ve Qırım içün çalışacaqlar, inşallah. Men eminim, böyle bir forumlar yapsañız, Ayda bir kere, eki kere, o çoqluq eter, no, bir eki kere yılda yapmaq kerek bu Qırımtatar gençler forumını. İlmi ağa, ne dersiñiz? İlmi ağa, ne dersiñiz, mına eki dane müim sualni seslendirdi Şevket ağa Memetov. Birinciden, ne içün mında, qıtada, Ukraina ükümeti, Zelenskıynıñ yaqınları, işte, mındaki akimiyet siziñ kibi bilgen, etken insanlardan faydalanmay? Ve ekinciden, bu qırımtatar gençlerimizniñ meselesi boyunca siziñ izaatlarıñıznı eşitmege ister edik. Zelenskıy prezident olğan soñ, bir yıldan soñ birinci körüşüv oldı. O qadar munasebetlerimiz, o qadar istekleri bar bizim meseleni çezmege. Açıq-açıqtan aytam, nasıl kerçekten de vaziyet ya da öyle bir situatsiyadamız. Menim tecribem meni yanımda. Kerek olsa, qullansınlar. İç bir yerge saqlanmayım ve imkânım olğanı qadar çalışmağa azırım. Gençlerniñ forumlarını keçirmek, bu, bu da qolay bir şey degil. Şevket bey, belkim bellidir, mında kelgen insanlar oçeredqa turalar, milliy arekette iştirak eteyim dep. Amma kerçekten öyle tügül. Biri qorqa adını köstermege, biri qorqa betini köstermege. 18 mayısta ya da Bayraq kününe köresiz, yuqarı raqamlarnı alsañ, 1000 adam ya toplana, ya toplanmay. Onıñ içün o mesele de pek qolay degil. Ya nasıl etip, siziñ tüşünceñizge köre, celp etmege kerek gençlerni qırımtatar milliy areketke? Nasıl etip olarğa, olarnıñ diqqatını umumen alğanda celp etmege ki, kelsin? Çünki, elbette ki, biz de, siz de, mına siz milliy arekette bulunasız, em siz, Şevket ağa, em siz, İlmi ağa, ebediy degilmiz de, sizden soñra da birileri kelmeli, siziñ faaliyetiñizni, siziñ işiñizni devam ettirmeli. Böyle bir insanlarnı azırlamaq şimdi kerek, degilmi? Bularnı mutlaq azırlamaq kerekmey. Ele mekteplerimiz yoq bizim. Milliy areketimiz bar, keleler, qoşulalar. Biz özümiz ele qoşulğan edik bir vaqıtlerde. Yüreginde olsa, milliy areketke qoşulır. Yüreginde olmasa, ne qadar areket yapsañ da, insan qoşulmaz. Şevket ağa, siz nasıl tüşünesiz? Men bir çoq meselelerde farqlı baqam. Lâkin men şimdi anav, biz bir-birimiznen dialog qurmaq yerine biz itirazlar içine dalmamaq kerekmiz dep tüşünem. Şübesiz. Bizim aramızda, bizim aramızda duşman aramağa keregi yoq. Elbette, İlmi beyniñ aytqan içine fikirlerinde ğaye bar. Lâkin men başqa şeyni aytam, bütünley. Men milliy areket ve bu faaliyet aqqında degil. Men umumen gençlerni Qırım içün, Qırımda yaşamaq, Qırımda çalışmaq ve Qırımda faaliyet kösterecek kelecek yaşlarımız içün. Bilesizmi, siz Ukrainada başqa farqlı şartlarda halqara mıqyasda umumen qırımtatar davasınen yaşağan gençlerni yetiştiresiz. Milletperver, vatanperver insanlarnı yetiştiresiz. Olar siziñ yanıñızdalar. Olar içün mahsus mektep ya da bir şey keregi yoq. Olar içün sizler barsız. Bizim milliy liderlerimiz bar. Olarnen beraber körüşüvler. Men iç bir universitette qırımtatarlarnen beraber körüşüvni duymadım, eşitmedim. Bir yerde bunday tek ana Ukrainskiy dom bar, ya bir kitapnı prezentatsiya yapalar, bir-birlerine tabaq, pano, bilmem bir şeyler, ediyeler bereler. İşte bu bizim davamıznıñ, milliy davamıznıñ bir kültür şeyge, bir tedbirge, medeniy tedbirge çevirilip ciberdiler. 5 yıl degil, 6 yıl devamında. Soñ bir, ekinciden, olar da qolayını taptılar, çeşit türlü grantlar vastasınen bir şeyler çıqaralar, bir şeyler köstereler. Lâkin bular episi sanki dersiñ Qırım aqqında, lâkin çoq uzaq Qırımdan. Bizler anda yoqmız. Qırım adı bar, lâkin halq yoq, millet yoq. Men sizge bir misal ketirmege isteyim, İlmi bey. Çoq şerefli bir tedbir keçirdim. işlerde. Men aytmaq isteyim, em Bayraq künü, em aytmaq isteyim bu 18 mayıs künü, matem künü. Bilesiñ, sizler bu şeyni kötermeseñiz, bu şeyni yapmasañız, Ukraina bu şeyni 100 yıl daa yapmaycaq. Bizler Ukrainanı. Men, men bu, şimdi sen aytqan şeylerin pek yahşı añlayım. Tek men tügül, epimiz yahşı añlaymız. Biz özümiz areket yapmasaq, biz özümiz özümizniñ meselemizni ortağa qoymasaq ve çarelerini qıdırmasaq, kimse onı baqmaycaq. Onı pek yahşı bilemiz. Maşallah, çoq yahşı. Lâkin bizde de Qırımda, mına meselâ, bundan evel bayraq künleri siyasiy farsqa çevirile edi. Ya da 18 mayıs tedbirlerini, mına siz köresiz, bizlerniñ vatandaşlarımız bu akimiyetke kirgen soyları sborişçe, tolpa dep çıqqan soyları bar, şimdi devlet komitetiniñ yolbaşçıları bar. İşte, işte böyle insanlarnen beraber mında da halqın qafasını aylandırğan bir sıra tedbirler keçirile. Mında da 18 mayıs keçirildi, mında da keçirildi matem tedbirleri, mında da keçirildi bayraq künleri. Em çoq şerefli keçirdi, añlaysızmı? Şay ettirip gençlerimiz yavaş-yavaş bu şeyge uyğunlaşıp keteyatır. Mına men sizge ne aytmaq istedim. Keliñiz öyle olsa. Gençlerimiz bir şeyge uyğunlaşmaz, olar milliy areketke kelirler. Başqa çaremiz yoq. Milliy areketimizni toqtatsaq, kimse bizim meselemizni baqmaycaq, çezmeycek. Episi özümizge bağlı. Ya bu milliy areketke ruhlandırmaq kerek te, yani milliy areketke celp etmek içün, yani bu nasıl, nasıl olmalı? Celp etmek ya da çağırmaq ya da başqa bir tedbirler yapıp, olarnı milliy areketke köstermege kerek tügül dep sayam. Olar özleri kelip qoşularlar, yapacaq işlerge qatılarlar ve beraber biznen olarlar. Başqa çare yoq. Mahsus yapılğan şeyler neticeni ketirmez. Mahsus toplasañ, sen milliy areketke kel, qoşul, qaysı birine aytacaqsıñ onı? Kelip qoşulğan soyunen çalışamız. Bir danesine kimse qaytıp ket ya da yanıma turma demey. Amma, misal olaraq, biz bu studiyada bir çoq kere bu aqta laf etken edik. Bizim studiyamızğa em Arsen ağa Jumadilov kelgen edi, em biz bu gençler teşkilâtı QHAP aqqında laf etken edik. Olar bir ara Qırımtatar Milliy Meclisi yanında faaliyet köstere ediler, bar ediler. Soñra ise ne içündir böyle çetleştiler, kettiler ve böyle atta can ağırtıları bile peyda oldı. Ne içün böyle ola sizce? Bu iş momentleri. İşte çeşit türlü şeyler ola. Keldiñ milliy areketke, milliy areketniñ bir qaideleri, çalışa-çalışa qaideleri peyda oldı. O qaideler boyunca çalışmaq borclu kelgen insan. Arsen pek aqıllı, pek tecribeli, yahşı bir genç, amma iş taptı özüne, işte, ayırıldı, şimdi o işnen oğraşa. Mına, Şevket ağa, men şunı da soramağa isteyim. Elbette ki, mına, qıtada yapılğan faaliyetlerge, areketlerge köz taşlar ekende, vatandaşlarımız şimdi Qırımda, mında ne yapılmasını bekley, angi bir areketlerni bekleyler şimdi? Siz bilesiñ, Gülsüm hanım, men şimdi, ana, mahkemeci degilim ve olarğa belli bir şartlar ya da usullar qoymayım. Men aytmağa isteyim bütünley başqa bir şeyler. Men isteyim ki, bizim qırımtatar gençleri, qırımlı gençler, Ukrainada yaşağan, oquğan, çalışqan soyları, olar bir-birlerini sıqça eşitsinler. Olar bir-birlerinen ziyadece körüşsinler. Ondan beş yıl evelsi bizim milliy liderlerimizden biri aytqan edi, Milliy Meclisni yasaq ete bileler, Milliy Meclisni qapata bilerler, lâkin milliy davanı, milliy areketni toqtatıp olamazlar. İlmi beyniñ aytqanına köre, milliy areketni toqtatmamaq içün, demek, belli bir farqlı areketler de olmaq kerek. Men tek onıñ tarafdarım. Arsen bey olsun, olsun bizim şimdi bakanlıqta çalışqan gençlerimiz, Tış işler bakanlığında hanımlarımız. Men olarnıñ onlarnen böyle gençlerni azırlanğanını isteyim. O, öyle gençlerimiz em akimiyette, em yerli memuriyet, devlet administrativ komitetlerinde, rayon memuriyetlerinde çalışqanlarını isteyim. Men isteyim prokuraturada, mahkemelerde, sudyalar, bütün yerlerde, bütün teşkilâtlarda bizler olğanımıznı isteyim. Ne eken o, beş yıl, altı yıldan belli Geniçesk rayonında bir dane hanımnı qoydılar, ale daa o hanım etrafında bizler Gülnara hanım sağ olsun, Gülnara hanım dep Bizim halqımızda onlarnen Gülnara hanımlar bar, onlarnen bundan sağlam yigitlerimiz bar. Men olarnıñ da akimiyet işini ögrengenlerini isteyim. Olar da bu işge Şevket, Şevket, bu meseleler er kün kün tertibinde turğan meseleler. Şimdiki devlet başlıqları Ukrainağa qarşı iş alıp baralar. Qırımtatarlarnı körecek közleri yoq. Onıñ içün onı da kerçek aytmasañ, soñ qıyın neticesini çıqarmaq mümkün. Onıñ içün biz doğrudan-doğru aytamız, nasıl meseleler tura aldımızda. Beş-altı adam çalışa edi, şimdi olar da yoq. Sen bir qaç tane misal ketirdiñ, olardan soñ daa artı gür olsun dep areketler yapamız, amma areketler neticesini körmeymiz. Böyle vaziyette çalışmağa mecburmız. Ya mına baqıñız, men sizden şunı soramağa isteyim. Bu 30 yıldan berli, endi Ukraina özüniñ istiqlâlini ilân etkeninden berli biz bu meselelerni, siz menden daa yahşı bilesiz, tecribelisiz da, men o vaqıtları atta doğmağan bile edim, faqat Bu 30 yıldan berli biz özlerimizniñ aqlarımıznıñ yerine tiklenilmesini ve bir çoq diger suallerimizniñ çezilmesini talap etemiz. Çeşit türlü prezidentler kelip keçti. Sadece bir istisna bar, Yanukoviç, men oqta aytmaycam, çünki onıñ zaten kim olğanını ve kimge binaen çalışqanını biz epimiz bilemiz. Lâkin diger prezidentlerni köz ögüne alacaq olsaq, er birine biz ümütler besley edik. Dialoglarnı nasıl qura edik bu prezidentlernen? Şimdiki dialogımızğa baqar ekende, belki de usullarnı deñiştirmek kerek, nasıl tüşünesiz? Şevket ağa, İlmi ağa. Belkim bir şeyler deñiştirmek kerek. Amma azır retsept kimde olsa, kelsin, köstersin, beraberlikte çalışayıq. Kimin elinde nasıl retsept bar, nasıl teklifler bar, ortağa qoyayıq da, areketlerini yapayıq. Bu prezidentler episi kelip keçtiler közümizniñ aldından, çalıştılar. Men de çoq yuqarı bir işlerde çalıştım Qırımda, amma iç bir vaqıt milliy areketke qarşı bir adım yapmadım. Soñ 14 senesi kelgende Men kene Bağçasarayda yolbaşçılıq yapa edim. Qırım içinde tek bir dane men şeerlerin, rayonların rehberleri arasında bu basqığa, referendumğa, Rusiyağa qoşuluvda qarşı çıqtım men bir özüm. Demek, qalğanları episi Rusiya tarafdarları, qalğanları episi qırımtatar meselesini çezmege istemegenler. Ukrainada da yarı-yarığa vaziyet Qırımdaki dayın. Pek qıyın. Şimdiki prezident Ukraina içün areket yapmay körünmey. Bütün yapqan areketleri Ukrainağa qarşı dayın çıqa neticesi. Onıñ içün böyle vaziyette Bir dane yol bilem, areketimizni devam etmek kerek, ükümetniñ bugünki yolbaşçılarınen ep bir körüşmek kerek, meselelerimizni ortağa qoymaq kerek. Eñ esas mesele, şimdi Qırım işğal olğanına baqmadan, Konstitutsiyağa deñiştirüvler kirsetmek borclu Ukraina ve tamır halqları aqqında qanun qabul etmek kerek. Qırımtatarlar statusı aqqında da qanun qabul etmek kerek. Çünki bu meselelerin çezip olamasaq, bu meselelerin Ukraina çezmese, Qırımın iç bir vaqıt qaytarıp olamaycaq. Şevket ağa, nasıl, ne tüşünesiz bu mesele boyunca? Bizni, mına biz 30 yıldan berli bu kibi meselelerimizniñ çezilmesini bekleymiz. Siziñ tüşünceñizge köre, daa ne qadarğa çozulacaq? Mına areket yapmaq deger ekende, bu nasıl areketler ola bile? Men şimdi İlmi beyniñ aytqanına yoq, sen yañlış aytasıñ dep aytalmayım. Çünki er alda bu arqadaşlar fedakâr insanlar, Qırımdan uzaq asretlikte yaşasalar da, belli bir çarelerni körmek içün bir çoq farqlı yollar araylar. Kimerde o yollar semereli, kimerde ise boşuna çıqa. Lâkin men aytmağa isteyen şeyim, İlmi bey, bugünde bugün bizim bundayın belli, bütün dünyağa belli olğan liderlerimiz bar. Olar belli bir derecede bizim halqımıznı halqara emiyetke malik olğan bunday ploşçadkalarda teslim eteler, köstereler. Olsun başqa teşkilâtlar, men aytmağa isteyim, çeşit-türlü fondlar, men aytmağa isteyim, Birleşken Milletler Teşkilâtı, men aytmağa isteyim, Avropa Konseyi, men aytmağa isteyim, OBSE. İşte, böyle bir platformalar bugünde-bugün Belkim bizler olarnı daa ziyade qullanmaq kerekmiz. Eger Ukraina bizge bularnı çalıştırmaq içün keder etmese, yolumızda turmasa, qarşılıq köstermese, demek bizim yolumız açıq. Bizniñ bir de birimiz çıqmaq kerek. Toqta, İlmi bey. Bir de bir vatandaşımız, liderlerimizniñ bir danesi çıqmaq kerek. Amerika Birleşken Milletler Teşkilâtında anda olmaq kerek. Ekincisi olmaq kerek Strasburgda Avropa Konseyinde. Belkim üçüncisi Türk dünyalar dünyalar añlaşmaları bar. İslâm dünyalar añlaşmaları bar. İşte deñişik farqlı-farqlı yerlerde bizim deputatlarımız, olsun Rustem Umerov, olsun Arslan Umerov, olsun Mustafa ağa, Refat Çubarov, olsun Ahtem Çiygoz, olsun İlmi Umerov, bir sağlam insanlarımız bar bizim. Olarnen beraber bütün bu qapılarnı açqan milletmiz biz. Şunıñ içün onı devam ettirmek kerek. İlmi ağa. Şevket bey, men seni artıñdan yetiştirip olamayım. Seni jurnalist tecribeñ bar, onıñ içün qıyınca sennen polemika yapmağa. Amma sen özüñ bir şeyler aytasıñ, bilesiñ, halqara teşkilâtlarda bizim areketimizniñ adı yüksek seviyede. Anda bizni añlağan insanlar Ukrainanıñ içinden, Qırımnıñ içinden çoq ziyade. Onıñ içün o halqara seviyede işimiz bolее-menее yahşı derecede. Qaç tane rezolütsiya azırlendi, biz onı azırlengende iştirak etemiz. Qaç tane beyanatlar ya da qaç tane devletlerniñ adından, parlamentlerniñ adından, ükümetlerniñ adından qabul etilgen çeşit türlü dokumentler peyda ola. Mına şimdi Bayraq künü olıp keçti, 50 dane devlette Ukraina elçiliginde qırımtatar bayrağı köterildi. Bu balaban bir adım, bir künde bir kereden yapılğan şey. Ukraina içinde oblastnoy merkezlerde 16 danesinde qırımtatar bayrağı köterildi meriyalarnıñ aldında. Amma prezidentnen bir dane körüşüv olıp keçti, başqa bir şey yoq. O, yahşı bir pozdravlenka imzaladı 26 iyün künü. Amma artından eki künden soñ 25 regionov yest v Ukraine dep. E, 27 yerine. 27 yerine. Demek, Qırımnen Aqyarnı unuttı. Ya da. Mahsus sildi. Ana ile eki yüzlü ya da çoq yüzlü bir cumhurbaşqanı bar şimdi bizim Ukraina degen devletimizde. Mına baqıñız, biz siznen şimdi gençler aqqında, ükümette qırımtatarlarnıñ bulunması aqqında laf ete edik ve siz bilesiz, keçenleri işğal etilgen territoriyalarnıñ reintegratsiyası sualleri boyunca nazir muavini olaraq Snaver bey Seythalil tayin etildi ve o biz ile şimdi canlı bağda. Keliñiz, beraberlikte onı selâmlayıq ve onıñ yapacaq faaliyeti, işleri, funktsiyaları aqqında da bir qaç sual bereyik. Snaver bey, selâm aleyküm. Hayırlı olsun, Snaver bey. Merabañız, Snaver bey, eşitesizmi? Eyi, eşitem, yahşı eşitem. Merabañız. Birinciden hayırlaymız sizni. İşte, siz işğal etilgen territoriyalarnıñ reintegratsiya sualleri boyunca nazir muavini oldıñız. Hayırlaymız sizni ve siziñ yapacaq faaliyetiñiz, ne yapmağa planlaştırasıñız, ögüñizgde nasıl maqsatlarnı qoyasız? Birincisi olaraq, bizim nazirlik bünyesinde tüm dijital projelerni hayata keçirmege planımız var. Biz yeni başladım, amma bu yeni başlağan bir-eki künde bar olğan tüm protsesslerni biz audit yaptıq. Nazirlik bünyesinde em pereselenets, vnutreşne pereselennoye osoba degen adamlar bar. Misal içün, ilhaq etilgen topraqlar, territoriyalardan mında kelgen adamlar, em de o territoriyada yaşağan adamlar bar. Devlet olaraq olarğa yönelik tüm protsesslerni işte dijital formatına çevirmege planımız bar. Ya Qırım deokkupatsiyası ve integratsiyası yöñelişinde Qırım strategiyası kibi suallerni muzakere etmege, çezmege, yazmağa planlaştırasızmı? Endi altı yıldan berli bu strategiya aqqında biz şimdi söz yürsetemiz, bir de bir neticeler endi olacaqmı altıncı yılnıñ soñunda? Eyi, nazirlik bünyesinde bu strategiyanen oğraşqan başqa muavinler bar. Biz olarnen er vaqıt daimiy bir irtibattamız. Böyle bir strategiyanıñ azırlığı, bilgenim qadarınen, devam ete. İşte biz de bizim taraftan işte oña bir qoşulacamız bu protsesske. Nasıl tekliflerni siziñce bu strategiyağa kirsetmeli? Menim var olğan faaliyetler alanımda, işte, aytqanım kibi, devlet olaraq, Ukraina devleti 2023 senesine qadar Ministerstvo tsifrovoy transformatsiya olaraq biz olarnen pek yaqın çalışamız. Tüm devlet protsessleri ve tüm devlet hizmetleri onlayn olaraq berilmege planlana. Biz de o tsifrovaya reintegratsiya aytqanımız çerçivesinde, misal içün, bizim vatandaşlarğa bar olğan devlet hizmetlerini işte açıq ve qolay erişmek imkânlarını sunacamız. İşte bu, bu strategiyanıñ büyük bir parçası, çünki bilemiz ki, bizim vatandaşlarımız anda yaşasa da, bir sürü böyle administrativnıy, idariy hizmetlerine ihtiyacları bar. Misal içün, balaları doğa, evleneler, künlük hayatları devam ete. Dolayısıyla, bu tür hizmetlerni işte daa qolay şekilde dönüştürip, onlayn formatında olarğa sunmaq ile, işte büyük bir tsifrovaya reintegratsiya çerçivesinde adımlar yapılacaq. Ve şunı soram... Aha. Alo. Alo. Eşitesiz? Alo, alo. Sinaver bey. Eyi. E, ve şunı da soramağa isteyim, keçenleri Aleksey Reznikov Ukraina qıtasında yerli Qırım akimiyetleriniñ tizile bilecegi aqqında böyle bir izaat bergen edi tünevin ötkerilgen bu press-konferentsiyada. Ne tüşünesiz bunıñ ile bağlı? Siziñ tüşünceñizge köre tizilecekmi Qırımnıñ yerli akimiyetleri Ukraina qıtasında ya da Qırım ükümeti? Eyi, bunı tünevin aytqanı haberim bar. Detaylı olaraq, çünki. Tam, tam olaraq menim alanımda olmağan bir şeyler, amma detallarını şimdilik pek bilmeyim, nasıl olacaq, çünki büyük bir, yani azırlıq yapılması kerek o, o tür işler içün. Amma genel olaraq çoq mantıqlı bir adım olğanını tüşünem. Çoq sağ oluñız, bizle bağlanğanıñız içün. Sinaver bey, biz sizni studiyamızğa bekleymiz musafir olaraq ve bu meselelerni daa tafsilâtlıca siziñnen laf etmege ister edik. Men Sinaver beyniñ lafına qoşulmaq isteyim, men söz aytmaq isteyim. Sinaver bey, söndürmeñiz telefonıñıznı, mına Şevket Memetov, jurnalist, Qırımdan bizle canlı bağda, ğaliba onıñ suali bar, amma bizde beş daqqa qala yayınımıznıñ yekünlenmesine. Buyurıñız, Şevket ağa. Men de bir söz aytacağım. Sinaver bey, sen bu vazifedesiñ, vazifedar insansıñ. Saña yañı, bu vazifede yañıdan yañı küç ve quvet. Geceni kündüz etip çalışmaq kereksiñiz. Sen endi akimiyette, ükümette qırımtatarlarnı teslim etken insansıñ. Bu bir. Ekinciden, Ukrainada bu deñişmelikler, reformalar kete de, men aytqan ve yapqan işlerini bu Saakaşvili degen adam çoq begenem. Men aytmağa isteyim ki, sen de bizim bir Saakaşvili kibi bir insan olmaq kereksiñ de bu reformalarnı başlamaq kereksiñ. Bu akimiyet içün. Sinaver bey, azırsızmı? Men sualini pek yahşı işitmedim, amma parçalarını böyle genel olaraq bir neme añladım. Elbet, personalarnen bağlı farqlı körüşler ola bilir, amma biz bilgenimizni özümiz yolnen devam etecekmiz. İnşallah, halqımızğa, ümmetimizge, devletimizge faydalı bir adımlarnı yapmaq içün. İlmi ağa da qoşulmağa istey. İlmi Ümerov, buyurıñız, İlmi ağa. Şimdiki Saakaşvillige oşamaq men o qadar yüksek seviyede baqmaz edim oña. Men anav ekzilde olğan ükümet aqqında bir söz isteyim aytmağa Sinaver beyge. U bekim kerektir, amma undan da yahşı realnıy bir teklif bar. Şimdi Qırımın on dane okrugından millet vekilleri saylanmadı. Ukrainada mülkün tüzmege on dane okrug ve pasportlarında Qırımda ne yerde registratsiya olğan olsa, şu okrugqa seslerini berip, on dane deputatın mülkün qoşmağa. Ve on dane deputat qoşulır edi şimdiki olğan üç danege ve olarnıñ sesi parlamentte daa yahşı eşitilir edi. Bir mecliste olğanda bir qaç daqqa kirseñ, bu meseleden laf etip alır edik. Evet, er vaqıt körüşmege azırım, İlmi ağa. Tamam. Çoq sağ oluñız, Gülsüm Bey. hanım, E, sağ. Bu fırsattan faydalanıp, siziñ studiyañızda bugün bağlanğan musafirlerniñ episine ayrıca teşekkürler bildirmege isteyim. Sinaver beyge de yeñişler, muvafaqiyetler, İlmi ağa talmasın, Sağ oluñız, qorqurmaq, Sinaver ağa. hasta olmasın. Onı daa çoqtan-çoq faal areketler bekley. Onıñ içün daa çoq işler yapmaq kerek ve epimizge küç-quvetler tileymiz. İşleriñizde yeñişler. Yine de aytmaq isteyim ki, men bilmeyim, bu Saakaşviliniñ reformaları nasıl olacağı, lâkin reformalar olmaq kerek ve olar ömürge keçmek kerek. O vaqıt çoq şeyler deñişe bilir. Bizler de deñişmek kerekmiz, çünki bizler ge nisbeten Vatanımız da deñişmek kerek. Epiñizge çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız ve İlmi ağa, mına yayınımız aman-aman endi yekünlenmek mecburiyetinde. Siziñ de soñ olaraq ne aytar ediñiz? Bu qıyın vaziyette bir şey aytmaq da qolay degil. Qırımda yaşağan insanlarğa bizden selâmlar. Qırımda yaşağan insanlar biz içün tek anda yaşağanı içün, boysunmağanı içün, işğalcilerge çalışmağanı içün ayırdı-ayırdı teşekkürler episine. Sizler qahramansız. Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün, İlmi ağa, Qırımtatar Milliy Meclis reisimizniñ muavini, teşekkürler. Şevket ağa Memetov, jurnalist, bizle canlı bağda ediler. Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün. Men ise, ne yazıq ki. Sayğılı arqadaşlar, bu yayınnı yekünlemek mecburiyetindem. Bir qaç daqiqadan soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam etecektir. Asılında, bugün bir çoq meselelerni biz bu studiyamızda muzakere ettik. Malüm olğanı kibi, işte, Berlinge Normand formatı çerçivesinde liderlerniñ mesleatçıları ziyaretnen bardılar. Şimdi anda olar bulunalar ve bu kibi meselelerni çezilüvi ve onıñ neticelerini da bu studiyada bir qaç vaqıttan soñra, eger neticeler peyda olsa, Prime programmasında Ayder bey Mujdabayev da muzakere etecektir. Onıñ programmasında da çeşit meraqlı musafir olacaqtır. Soñra da bir çoq diger haberler de peyda oldı. Misal olaraq, Ukraina qıtasında bu ükümetniñ tizilmesi, insan aqları ile bağlı çeşit türlü muracaatlar halqara seviyelerinde köterile. Kene de işğal etilgen Qırımda ötkerilgen qanunsız referendum qabul etilmedi Avropa bizim ittifaqdaşlarımız tarafından ve, elbette ki, Em güzel haberler peyda ola, em de çoq böyle keyfsiz de haberler peyda ola, amma er alda biz olarnı muzakere etmege devam etemiz. Bu studiyada laf etecekmiz, ATRli oluñız ve tarif etmege devam etemiz. Şimdi Zaman informatsion programması sizlerni eñ taze, eñ aktual haberlernen qarşılay. Körüşkence.